Nýtt spálíkan innlagnir á Landspítala vegna COVID gefur tilefni til bjartsýni. Þetta segir framkvæmdastjóri meðferðarsviðs. Innlagnir hafi helmingast á síðustu vikum. Ekki sé þó enn tímabært að láta veiruna gossa alveg strax. Teymi þjóðkirkjunar í málefnum kynferðisofbeldis áreitni og eineltis hefur 12 mál til meðferðar. 8 þeirra voru tilkynnt formlega á síðustu 2 mánuðum. 2 prestar eru í leyfi vegna ásakana. Veitingastaðir sem orðið hafa fyrir tekjumissi vegna sóttvarna aðgerða stjórnvalda geta fengið alltaf 12 milljónum króna hver í viðspyrnustyrk. Kostnaður ríkissjóðs geti numið alltaf 1,5 milljarði króna. Rússar og Hvítrússar hefja brátt heræfingar rétt við landamæri Úkraínu og Póllands. Rússar neita á sama tíma viðræðum um málefni Úkraínu fyrir en kröfum þeirra um minni herna NATO verði svarað. Ísland vann Ungverjalandi. Seinasta leik riðlakeppninnar á Evrópumótinu í handbolta í dag með 1 marki og fara með 2 stig í milliriðil. Ísland hefur aldrei áður sigrað 3 leiki í röð á Evrópumóti. Komið sæl. Framkvæmdastjóri meðferðarsviðs Landspítala segir tilefni til að tempra viðbrögð við veirunni í ljósi mikillar fækkunar innlagna. Nýtt spálíkan sýni að innlagna hlutfallið hefur helmingast og á það við alla aldurshópa en er mest áberandi meðal eldra fólks. Líkanið gefi tilefni til bjartsýni og mögulegar afléttingar í varfærnum þaulhugsuðum skrefum. Nýja spálíkanið er unnið af Háskóla Íslands fyrir Landspítalan. Helstu niðurstöður eru að það drægi úr innlagnafjölda á næstu vikum og það hraðar en áður hafði verið spáð. Við höfum verið að sjá bara á allra síðustu vikum verulega breyting á hegðun faraldursins. Miðjan desember hafi innlagnahlutfallið farið að minnka mjög ört eða úr 0,5% í byrjun desember og niður í 0,25% á síðustu vikum. Það er bara mikil lækkun á innlagnarhlutfallið að eiga sér stað og þetta varðar alla aldurshópa. Þetta er svona að gefa tilefni til bjartsýni. Til að mynda hafi innlagnatíðni þeirra sem eru 75 ára verið 18% í byrjun september en sé nú komið niður í 4%. Bólusetningar hafi haft mikið að segja og ómikron afbrigði reynst vægara en fyrri afbrigði. Viðkvæmir hópar hafi sloppið nokkuð vel frá sýkingunni og því má þakka örvunarskammtinum. Þá hafi meðferð á göngudeild bjargað mörgum frá innlögn. Þannig að við þurfum einhvern veginn að reyna ef við mögulega getum að tempra viðbragðið án þess þó að missa þetta úr höndunum á okkur því að við höfum náð framúskarandi árangri og við mögum ekki missa það úr höndunum á okkur. Samkomu og fjarlægðatakmarkanir hafi byggt á því hingað til að Landspítalinn lendi í vandræðum með að sinna alvarlega veikum. Fjöldi starfsmanna í sóttkví og einangrun hafi svo aukið á þann vanda. Nýja líkanið kalli á endurskoðun á þessu öllu saman, viðbræði spítalans og þeim takmörkunum sem samfélaginu séu settar. En það þarf að skoða þetta mjög vel og ég geri ráð fyrir því að sóttvarnalæknir muni gera það á næstu dögum. Erum við kannski komin á þann stað núna þegar bara hægt að láta þetta gossa? Ég segi það nú ekki. Við þurfum að vera viðbúin því til dæmis að segjum að við myndum að aflétta bara öllum takmörkunum og smit myndum fara upp í 3000 á dag. Við þurfum þá að vita hvernig við ætlum að höndla það. Við þurfum bara að vera viðbúið, við þurfum að okkar skipulega þarf að taka mið af því að geta brugðist í slíku. Já, eigendur veitinga og öldurhúsa geta, sem hafa orðið fyrir tekjumissi í koronaveiru faraldrinum geta átt von á því að fá að mesta kosti 10 til 12 milljónir króna hvert. Ríkisstjórnin samþykkti þetta á fundi sínum í morgun. Þetta gæti kostað ríkið að mesta kosti 1,5 milljarð króna. Veitingastaðir með vínveitingaleyfi fá bættan skaðan vegna sóttvarnaraðgerða frá desember og fram í mars. Það sem hægt þá að sækja styrk per stöðugildi 500 krónur per stöðugildi ef að tekjufallið 20-60% og 600 krónur ef að tekjufallið 60% eða meira. Þannig að jafnað hámarks styrkur til rekstraðala 10-12 miljónir. Veistu hvað þessi ráðstöfun kostar? Sko, kostnaðmatið í frumvarpinu segir að þetta geti verið allt að 3 miljardar en þó sagt að það sé algjör hámarks áhrif þannig að mér skilst svona að fjármálaráðandi sé frekar að miða við þetta verðið möguleg kringum 1,5 miljardur. En það ekki aðeins þeir sem stunda veitingarekstur sem hafa kallað eftir aðgerðum. Fólk í menningu og listum hefur lýst áhyggjum sínum og telur að stjórnvöld verði að bæta skaðan
og það sama gildir einyrkja. Menningarmálaráðherra var sömuleiðis með mál hérna inn í ríkisstjórn, ekki frumvarp. Það sem að voru sérstakur svona viðbóta stuðningur og viðbóta fjármagn í rauninni inn í sjóði á sviði lista og skapandi greina. Þannig að það er það og svo er hægrana hópurinn enn að störfum og er að hérna, skoða svona kanna ákveðin mál enn frekar. Nú er nýlokið æsinsperandi í íþróttakapleika sem Íslendingar unnu Ungverja og ef allt verið eðlilegt væri hér rífandi stemming menn verður gjörsanlega búin að troffylla staðin upp í rjáfur. En svo er ekki, hér má heyra sömnál detta. En hjá mér er eigandinn, Björn, hvernig líst þér á þessar aðgerðir? Það er náttúrulega ánægilegt að stjórnvöld sé loksins farin að gera eitthvað í þessum málum þó það sé nú töluvert seint í rassinn gripið. Það má til dæmis nefna það að fyrirtæki eru mjög komin á mjög slæma stað út af því að það er ansið seint gripið inn til aðgerða. Það er búið að herta aðgerði núna í að vera 2 mánuði. Fyrirtæki er að kalla eftir hlutabótaleið eða styrk með starfi þar sem að launakostnaður er mjög stór byrði fyrir fyrirtæki í veitingarekstrinum og það er næstu mánuðum vera mjög erfið fyrir mjög marga. Svo er það líka þannig að allir styrkir eru miðað við 2019. Það er rosa mikið skekkja miðað við það ár þar sem allur kostnaður hefur rykið upp á valdi. Og svo auki þá eru náttúrulega fullt af fyrirtækjum sem voru stofnuð í sumar eftir að það var tilkynnt þetta svo kallaða hjarðónumi. Þegar allir áttu voru 2 bólusettir, fóru stað og opnuðu sér fyrirtæki og þessi fyrirtæki hafa voru lítið til þess að móða, það er engin viðmið fyrir þau og það þarf eitthvað að koma við móts við þau fyrirtæki líka. Við sjáum að Björn er svona misjafnlega kátur með þetta en ég þetta við förum að ljúka þessu héðan úr miðbænum og vonandi þá verða krárnar fullar áður en að landum líður. Það vonum við líka Arnar Björnsson í miðborginni. En Sigríður Dögg í Kastljósi, þið ætlaði að halda áfram að ræða nýtt spálíkan Landspítala ekki satt. Jú, við fáum Runólf til okkar sem rætt var við hér í fréttina á undan en með honum verður Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sem við spyrjum hvort þessi spá þýði að hægt verði að fara í einhverja tilslakanir og þá hvenær. En við ræðum líka við vísindamenn sem eiga að heiðurinn af nýjum uppgötunum sem gætu þýtt að riðuveiki verði útrýmt á Íslandi á næstu árum. Takk fyrir það, Sigríður Dögg og Kastljósið og við ætlum þá að snúa okkur að öðrum fréttum. 12 mál er í vinnslu hjá teimi þjóðkirkjunar gegn einelti og kynferðislegri eða kynbundinni áreitni og ofbeldi. 2 prestar voru nýlega sendir í leyfi vegna ásakana slíkt. Teimi þjóðkirkjunar aðgerðir gegn einelti, kynferðislega áreitni, kynbundna áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan kirkjunar tók til starfa í nóvember 2019. Það skipað af kirkjuráði og í því fagfólk ótengt kirkjunni. Áður sinnti fagráð kirkjunar slíkum málum. 8 þessara 12 mála sem teimið hefur til meðferðar voru formlega tilkynnt í nóvember og desember. Formaður teimisins segir í skriflegu svari til fréttastofu að ætla megi að 4 málana séu þess eðlis að þeim verði lokið án aðgerða af þeirra hálfu. Alls fékk teimið 10 tilkynningar á síðast ári en samtals 3 árin 2 þar á undan. Í 2 þessara mála eru ávirðingar kynferðislegt ofbeldi og 3 ásakanir má flokka sem kynbundna áreitni. Önnur mál snúað ásökunum einelti og vinnustað. Fréttastofu er ókunnugt hvenær meint brot eiga að hafa átt sér stað. Rétt er að árétta að hægt er að leita til teimisins vegna allara sem starfa innan kirkjunar, ekki bara presta. Teimið hefur í 3 óskað eftir því að einstaklingur, ýmist þolandi eða gerandi, sé leystur undan starfskyldum sínum á launum á meðan teimið kannar viðkomandi mál og hefur biskupstofa í öllum tilvikum orði við þeirri beiðni. Ritari biskupstofu staðfestir að 2 prestar hafa verið settir í leyfi vegna ásakana en vill ekki tjá sig málið að öðru leyti. Samkvæmt heimildum fréttastofu fóru báðir prestarnir í leyfi í desember. Rússneskir hermenn hefja brátt æfingar í Hvíta-Rússlandi nálægt landamærum Úkraínu, Póllands og Litáans. Þeim ætlað að verjast herliði þessara landa að sögn forseta Hvíta-Rússlands. Rússar neita frekari viðræðum fyrir bandarækjamenn hafa svarað kröfum minni herumsvið. Spennan milli Rússlands og Vesturveldanna sem hefur farið vaxandi vegna aukinna herflutninga Rússa að landamærum Úkraínu minnkaði ekki við það að forseti Hvíta-Rússlands tilkynnti sameiginlegar heræfingar með Rússum í Hvíta-Rússlandi og það aðallega í suður- og vesturhluta landsins sem liggur annars vegar að Úkraínu og hins vegar að NATO-ríkjunum Póllandi og Litáen. Эти учения не должны быть чисто белорусскими. Это должны быть нормальные учения по отработке определённого замысла. В противостоянии с этими силами Запада, Прибалтика и Польша
í júga Ukraínu. Rússneskir hermenn eru þegar farnir að streyma til Hvítarússlands en æfingar eiga að hefjast í febrúar. Utanríkisráðherra Þýskalands hét því á fundi með utanríkisráðherra Úkraínu í gær að Þjóðverjar myndu gera allt til að tryggja öryggi Úkraínu og Evrópu. Hún ræddi svo við utanríkisráðherra Rússlands í Moskvu í dag. In den letzten Wochen haben sich mehr als 100.000 russische Soldaten mit Panzern und Geschützen in der Nähe der Ukraine versammelt, ohne nachvollziehbaren Grund. Und es ist schwer, das nicht als Drohung zu verstehen. Rússar neita hins vegar frekari viðræðum fyrir en kröfu þeirra minni NATO-hernað hefur verið svarað. Если встречаться только ради того, чтобы президент Зеленский мог опять сказать, что вот по его инициативе собралась группа уважаемых руководителей, и на этом, как бы он считает, свою миссию исполненной, то это нам не нужно. Áætlað að glötuð tækifæri atvinnusköpun á Suðurnesjum nemi 4-6 miljörðum á ári. Því flutningskerfi raforku þangað fullnýtt. Aðeins svigrúm fyrir nýja atvinnustarfsemi á tveimur stöðum á landinu. Fyrsti hluti byggðalínu verður 50 ára í ár. Unnið að endurnýjun hennar frá Fljótsdal, norður land og að Hvalfirði og standa vonir til að henni verði lokið eftir 7 ár en ýmis ljónir í veginum. Framkvæmd hvers kafla tekur 2 ár og því til viðbótar getur ýmist mat og skipulag tekið nokkur ár. Fyrsta kafla byggðalínu frá Fljótsdalsvirkjunað Kröflu lokið. Næsta kafla til Eyjafjarðar líkur á þessu ári en framkvæmdir þaðan og að Blönduvirkjun ætti að geta hafist innan 2 ára. Næstu 2 kaflar inn í Hvalfjörð eru hins vegar komnir mun skemur á veg, annar í miðjum matsferli en hinn á upphafsreitt. Þessi staða hamlar atvinnu uppbyggingu. Og dæmi það eru því miður fjölmörg út allt land. Það sem það koma fyrirspurnir og í raun ekki hægt að verða við því að afhenda raforku. Endur bætt byggðalína myndi tvöfalda flutningsgetuna sem væri þá 10% af því rafmagni sem tiltækt. En eins og staðan núna eru aðeins 2 svæði á landinu sem hafa svigrúm til frekari uppbyggingar sem krefst orku. Það helst það með tilkomu fyrst áfanga byggðalínunar þegar við tengdum Austurland og Þingeyjarsveitirnar betur saman. Að það svæði svona helst álitlegt í dag. Hinn staðurinn sem í undirbúningi við Lækjatún austan við Þjórsá. Atvinnustarfsemi sem umræðir ekki stóriðja heldur svo kallaðir stórnotendur sem þurfa 10 megavött eða meira. Einhvers konar hefðbundin iðnaður, það getur verið gagnaver, það getur verið matvala framleiðsla. Nú jafnvel talað rafeldsneyti. Það á lagningu á Suðurnesjalínu 2 stendur líka uppbyggingu fyrir þrifum og tugir fyrirspurna berast á hverju ári því nálægð við flugvöllinn og góðar hafnir lokka. Til dæmis eingöngu Reykjanesið að þar séu glötu tækifærið stærðagráðan er kannski 4-6 miljardar á ári og þykir þó frekar varlega áallat. Lagning Suðurnesjalínu hefur strandað á framkvæmdaleyfi frá einu sveitafélagi. Réttarhald vegna beiðni Anders Behring Breivik reynslulaust hófist í Skien í Noregi í dag. Breivik sem myrti 77 manns í Útey árið 2011 sendi þjóðerniskennd skilaboð til dæmis nasistakveðju þegar hann fékk tækifæri til. Hann sagðist hafa framið ódæði sem heila þegið verkvæði samtakana Blood and Honor og bæri aðeins ábyrgð sjálfur að hluta til. Saksóknarinn hinn íslenska Hulda Olsen Karlsdóttir sagði að Breivik væri enn of hættulegur til að fá reynslulaust og engin vafi væri á sagt hans. Dette altså ikke en vanlig straffesak. Det ikke spørsmål om skyld og straff. Selve straffesaken ble avgjort ved Oslo tingrettsdom av 24. august i 2012. Jeg tar i dag sterk avstand fra vold og terror, samt objektivene i manifestet. Og jeg gir dere her med mitt æresord, på at dette bak meg for all tid. Men det betyr ikke at jeg ikke ønsker å kjempe for nasjonalsosialistisk maktovertagelse av Norge og Vesten. Ör öldrun þjóðarinnar ein mesta áskorun sem heilbrigðiskerfið og samfélagið stendur frammi fyrir segir heilbrigðisráðherra. Hún kalli á grundvallarbreytingar á fjölmörgum sviðum og leið þurfa efla lýðheilsutengdar forvarnir. Staðan í heilbrigðiskerfinu var rætt í sérstakri umræðu á Alþingi í dag. Oddný G. Harðardóttir var málshefjandi en hún sagði heilbrigðiskerfið líða fyrir sveltistefnu stjórnvalda undanfarin ár og mönnunarvandi hafi stigmagnast. Stærsta verkefni framundan væri breytt aldurssamsetning. Vandinn í heilbrigðiskerfinu stafar annars vegar að langvarandi vanfjármögnun og hins vegar að þeirri jákvæðu staðreynd
að þjóðin er að eldast þar sem æ fleiri ná háum aldri. Stjórnarliðar bentu á að þrátt fyrir stöðuga aukningu fjárframlaga í kerfið og til Landspítalans sé aldrei nóg og fjármagn bæti ekki mönnunarvanda. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir benti á að 250 hjúkrunarfræðinga vandi og stór hluti þeirra velja að starfa utan kerfisins. En ráðherra ræddi stærstu áskorarinnar. Nú það er rétt að örfjölgun í hópi eldra fólks er og verður mjög mikil áskorun. Mannfjöldaspár sýnir að fólki á vinnubærum aldrei muni fækka, þjónustu þörfin aukist og þeim fækki sem standi undir skatttekjum ríkisins til að greiða fyrir þjónustuna. Já og það kallar á breytingar á skipulagi aðferðum og mannauði og tækni nýsköpun rannsóknum, fjarheilbrigðisþjónustu og þessa umræðu er mjög mikilvægt að taka þessu tengt, að ég tala ekki lýðheilsutengdar forvarnir sem verðum að fara auka til að mæta þessu. Eyjaklasinn Tonga er nánast hulin ösku eftir sprengigosið norðan Eyjaklasans á laugardag. Stjórnvöld segja að fordæmalausar hörmungar hafa dunið yfir landið. Staðfest er að þrír séu látnir. Gervihnattamyndir sem voru birtar í morgun sýna vel áhrifin á Eyjaklasan. Það sem áður voru nokkur litbrigði er orðið eitt grátt öskulag. Og það er öll þessi aska sem skapar mestu vandræðin nú. Vatnsbólin mengast það sem uppspretta þeirra er regnvatn sem safnað úr þakarinnum húsa. Og þá kemur mikil aska á flugbrautinni í veg fyrir að hægt sé að lenda þar með hjálpargögn. Latest information I have is that 60% of the runway has been cleared and this is done manually. I hear up to 200 volunteers are sweeping the runway in preparation for the supplies to land on Thursday or Friday. Skip eru reyndar einnig lögð af stað frá Nýja-Sjálandi og Ástralíu en það tekur þau minnst 3 daga að komast á staðinn. Ríkisstjórnin sendi í dag sín fyrstu skilaboðum stöðuna. Þar stóð að fordæmalausar hörmungar hefðu dunið yfir landið. Tjónið væri mest á minnstu og ystu eyjunum og öll hús einnar þeirra eru ónýtt. Staðfest andlát eru 3, þar af ein bresk kona, en óttast er að fleiri hafi farist. Þá er einnig stefnt á að koma netsambandi í gegnum gervihnött næstu 1-2 sólarhringana, sem gerir fólki á staðanum kleift að láta vita af sér. I myself am very anxious to hear from my relatives in Tonga and I'm sure the rest of the Tongan community is anxious to hear from their own loved ones. Eldur kviknaði í nýreistu íbúðarhúsnaði í Borgarnesi á 4. tímanum í nótt. Slökkvistarf gekk vel en hægt og lauk slökkviliðstörfum hádegisbil. Ekki stafið að hætta af fólki. 4 íbúðir eru í húsinu. Eldur kom upp í þeim öllum og húsið mikið skemmt eftir brunann. Lögregla rannsakar nú orsök eldsins. Húsið sem var nær tilbúið er hluti af átaki í uppbyggingu óhagnaðardrifins íbúðarhúsnæðis í Borgarnesi á vegum byggingafyrirtækisins Hoffells EHF. Sveitarstjóri í Borgarbyggð segir atvikið áfall en mikill skortur er á húsnæði í bænum. Verkalýðsfélag ítalskra lögreglumanna hefur mótmælt því að bera bleikar grímur við störf sín. Grímum í þessum lit hefur verið dreift til nokkurra deilda lögreglunar við mismikla hrifningu. Þeir sem gagnrýna þetta telja ekki sé hægt að sína nauðsynlegt vald og gæta öryggisborgara með bleikar grímur fyrir vitunum. Margir hafa neitað að bera grímur með þessum lit. Kennarar hafa hins vegar boðist til að taka við þeim bleiku grímum sem lögreglumennirnir vilja ekki, en íbúar Rómar hafa ólíkar skoðanir á þessu. Moi si je tombe sur un policier qui est très viril et très imposant avec un masque rose, je pense que j'aurais quand même peur, ce sera le même effet. L'importante è che viene indossata, ecco, cioè la funzione non è, cioè non è importante il colore, è importante poi la funzione di quello che si indossa, no? Quindi viva la libertà. Sono e non sono mentalmente pronta a ricevere un colore del genere sulle forze dell'ordine che rappresentano, diciamo, un'istituzione. Það er öskur sungið spjallað og slúðrað á rúntinum, segir skagamaður sem tók upp á því að fylla göturnar og endurvekja rúntin á Akranesi. Þetta er grín sem byrjaði fyrir akkurat ári síðan, 2001, 13. janúar. Það var, hefur alltaf verið mjög svona rík rúnt menning á Akranesi og var alltaf miklu meiri hérna í gamla daga og svo bara var þetta svona stótt í fyrra, ég okkar bara ok, ég búið að finna að gera þetta aftur. Sem að greinilega það er, þeir sem var mjög margir mæntinni í kvöld. Við förum inn á Skólabraut, Kirkjubraut, tökum uppeyju hjá gamla pósthúsinu, förum sem niður Kirkjubraut, niður Skólabraut og svo aðra uppeyju hjá hinna rakara. Það er rúnt hringurinn á Akranesi.
ég vissi ekki að það heiti skólabraut fyrir bara sko fyrir stuttu síðan því að það er bara rúmhringurinn sko. Ef svona maður er að hérna vinka og maður er svona að stoppa svona að spjalla og svo er svona farið kannski niður á sem og þá þess að fara út úr bílunum og spjalla meira eða vísplaninn er mikið svona að stoppa þar svo hei, er þarna, það þarf að sviði bara ok, hvað það vís og ferðum að þangað og spjalla við eitthvað hér er fólk á vís, er eitthvað að taka spjallið, einhver í Trúnó og maður byrjaði að rúnta með vinur sínum sem var eldur komin með bílpróf og man bara þegar ég var 17 ára á minuti væri bara litla bíl, takk, ég er að fara að rúnta keyra fá sér ís, vera með vinur sínum, hlusta góða tónlist, öskur syngja, spjalla, slúðra bara stemming, þetta, bara stemmingin hennar Og þá að veðri. Í kvöld þá snýst í skammvinna norðanátt með snjókomu á norðanverðu landinu léttir til þar og allt land seint í nótt. Kólnandi veður og víða talsvert frost á morgun en vaxandi sunnanátt með úrkomu vestan til annað kvöld. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Helga Margrét Höskuldsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Ísland komið í milliriðil Evrópumótsins í handbolta með fullt hús stiga eftir sigur á Ungverjum í kvöld. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari Íslands, segir liðið til alls líklegt í næstu leikjum. Við erum bara til alls líklegir á móti hvaða liði sem er. Og Vésteinn Hafsteinsson var valinn þjálfari ársins í Svíþjóð á íþróttaskalan sem fór fram í gærkvöld. Frábært hjá handboltanum og Vésteinn sjálfsögðu líka en við skulum núna rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Nýtt spálíkan innlagnir á Landspítala vegna COVID gefur tilefni til bjartsýni, þetta segir framkvæmdastjóri meðferðasviðs. Innlagnir hafi helmingast á síðustu vikum, ekki sé þó enn tímabært að láta veiruna gossa alveg strax. Teymi þjóðkirkjunar í málefnum kynferðisofbeldis áreitni og einelti sem fyrir 12 mál til meðferða, 8 þeirra voru tilkynnt formlega á síðustu 2 mánuðum. 2 prestar eru í leyfi vegna ásakana. Veitingastaðir sem orðið hafa fyrir tekjumissi vegna sóttvarna aðgerða stjórnvalda geta fengið alltaf 12 milljónum króna hver í viðspyrnustyrk. Kostnaður ríkissjóðs geti numið alltaf 1,5 milljarði króna. Rússar og Hvítrússar hefja brátt heræfingar rétt við landamæri Úkraínu og Póllands. Rússar neita á sama tíma viðræðum málefni Úkraínu fyrir kröfum þeirra minni hernað NATO verður svarað. Það voru það verið að koma hjá okkur, það eru næst réttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Við minnum ykkur líka á rúf appið en þessum fréttum okkar lokið. Verið sæl. Á rúf í kvöld. We can't see it, we can't feel it. Sannleikurinn ónæmiskerfið heimildaþáttur frá PPC þar sem rannsakaðir hvernig hægt að styrkja ónæmiskerfið. Síðasta konungsríkið eru